Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Lendi le 10 Septanm. Nou demar avek bann gran tit. PUC in konfirmen ki se lanker yot ki'n kas sa kab ki anmenn elektrisite lo bann zil pros dan Park Maren Sainte Anne, ki fer ki depi Sanmdi bann rezidan i san elektrisite. Lakonpannyen Seychelles Cable Systems in siny kontra pour Sesel zwenn avek sistenm kab soumaren Pakistan East Africa Cable Express. En ventenn gard prizonnyen Tanzanyen in konmans zot travay ozordi kot prizon Montagne Posée. E Madagaskar, en dimoun in mor e pros 47 lezot in ganny blese dan en bouskilad kot larantre en stad Madagaskar, kot sa pei ti pe al zwe en match foutbol CAN kont Senegal. Nou al lo bann detay aprezan. Sa kab anba lanmer ki anmenn elektrisite lo bann zil pros dan Park Maren Sainte Anne in kas an de e PUC pou konmans travay demen pour repare. Ti preski 4 er apremidi ki PUC ti kapab konfirm sa. Depi bomaten, bann plonzer sorti kot gard lakot pe plonze pour rode kwa ki ti'n kapab arive e kote egzakteman ki kab in kapab andomaze, ki fer ki depi Sanmdi, bann rezidan e biznes lo sa bann zil i san elektrisite. Direkter elektrisite kot PUC, Ravin Sunassee, in dir ki se bomaten ki en dimoun ki ti abor en yot ti enform PUC ki Sanmdi apremidi i ti mouy bato dan zanmirant 400 a 500 met avek Lil Osef. I ti dir nou Sanmdi apremidi, i ti an detres, i ti annan en problenm ek bato, i ti bezwen larg son lank dan zanmirant kot sa kab i ete. E ler i pe lev son lank, son lank ti'n marye avek en kab. Li i pa ti realize sa bann letan ki domaz ki'n arive. E bomaten in kontakte nou, in dir nou ti ariv sa Sanmdi avek li. E in osi desann pour vin donn nou en lendikasyon roughly kote apepre ti ariv sa lensidan. Nou'n kapab idantifye egzakteman kote sa kab in andomaze. E feedback mon ganny avek bann plonzer, se ki sa kab in koup an de kot sa fot in arive. La ki nou pe al fer la, nou next course se demarcate byen sa domaz kote i ete. E fer tou, nou bezwen konmans fer tou preparasyon, tou bann preparasyon pour fer zwen. Pour fer zwen li menm li, i en kantite lozistik nou bezwen ganny prepare, nou bezwen prepar en barge, e apre nou bezwen konmans rod tou nou bann lekipman, bann joint kit, pour nou kapab konmans fer sa zwen. Me konmans fer sa zwen la aswar la, i en pti pe difisil, akoz ler ki'n arive. Me selman, laranzman ki nou'n fer nou, depi yer swar, bann konsonmater lo Ile aux Cerfs, nou'n nobou ganny kontak avek Beachcomber, vi ki lotel i pa pe operasyonnel pour le moman. Zot annan en standby generator ki an mars, ki zot in pare pour asiste PUC pour feed Ile aux Cerfs par zot zenerater. Avan nou'n kapab fer sa, nou ti bezwen fer serten modifikasyon. Nou bann zofisye ti lo Sainte Anne yer, ziska tar, ziska 1 er bomaten, pour nou kapab fer bann modifikasyon. E Ile aux Cerfs depi yer minwi, 1 er bomaten, zot annan kouran. Hopefully, nou ok avek zenerater lo Beachcomber, pa ganny okenn problenm, ziska ler nou kapab fini repar sa kab by demen. Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, in dir ki napa nouvo devlopman de semenn apre sa dife abor bato Seahorse, kot kat manm lekipaz i ankor touzour manke. IDC i azoute ki resers lo lakot Coëtivy in aprezan arete e in dir ki in soumet avek Departman Zafer Etranzer en sertifika teknik bato Seahorse e ki sa departman pe get dan posibilite rod lasistans aletranze pour ede rod e retir sa bato si posib. In osi dir ki sipor sikolozik manm fanmir ek sa dimoun ki'n ganny sove i ankor pe kontinyen e IDC in dir ki i an kontak avek sa bann fanmir pour asire ki zot bann bezwen i ganny pran an kont. Lakonpannyen Seychelles Cable Systems in siny kontra pour Sesel zwenn avek sistenm kab soumaren Pakistan East Africa Cable Express, PEACE. Sa i pour dezyenm sistenm kab soumaren ki pou konekte Sesel avek larestan lemonn. Sinyatir ti fer semenn pase Beijing avek lakonpannyen Sinwan ki pe al enplimant proze PEACE. Sesel ti ganny son premye kab fib optik soumaren an 2012, son pwen kot i ti koste Sesel i lo lans Beau Vallon. Sa ti en proze Seychelles Cable Systems, ki en lakonpannyen konzwent ant gouvernman e le de lakonpannyen telekominikasyon Cable and Wireless avek Airtel. Son partner prensipal pour sa premye proze ti Seychelles East Africa Systems, SEAS. Par 2020, Sesel pou ganny son dezyenm kab soumaren, travay pour enstal sa bann kab pou konmanse lannen prosen. Sa en proze pour en konzwent ant Seychelles Cable Systems e lakonpannyen Sinwa Huawei, ki spesyaliz dan telekominikasyon atraver kab soumaren. Sa lakonpannyen Sinwa, ansanm avek son bann partner, pe enplimant en proze, Pakistan East Africa Cable Express, PEACE, sistenm avek ki Sesel pou konekte. Pakistan East Africa Cable Express i en sistenm kab soumaren anviron 6800 kilomet ki pou konekte Sid Lazi atraver Pakistan avek Les Lafrik atraver Djibouti avek Kenya. Sa rezo pou ofer koneksyon pli kourt ant Lasin avek Lafrik e osi koneksyon avek Lerop. Kontra ti sinyen Merkredi pase par reprezantan Seychelles Cable Systems ek reprezantan PEACE. Sa ti fer Beijing, dan prezans Prezidan Danny Faure ki ti'n al Lasin pour some FOCAC 2018. Chairman Seychelles Cable Systems, Benjamin Chopy, ti dir ki koneksyon avek PEACE ti meyer opsyon pour Sesel. Nou'n kontinyen analiz bann diferan opsyon ziskan dan 2016, 2017, ler Prezidan ti fer son pronouncement lo son bann ki proze lenfrastriktir, nou ti trouve ki'n met ladan, e sa in donn nou, byensir, en impetus pour nou travay en pe pli vit lo sa proze. E ler mon dir travay pli vit, nou'n bezwen analiz bann diferan opsyon e eventually nou'n come to the solution ki nou trouve i optimal pour SCS. Sef Egzekitif Cable and Wireless, Charles Hammond, in dir ki en dezyenm kab soumaren pou asire ki Sesel i reste konekte avek larestan lemonn a tou moman. Today, we have one cable. If for whatever reason this cable is cut or suffers a malfunction, what happens is it takes between 5 weeks to 14 weeks to repair the cable. We have satellites over Seychelles, but these satellites do not have enough capacity to back Seychelles up adequately today. So we need a second submarine cable to do this. Direkter Egzekitif Airtel, Amadou Dina, li in dir ki sa proze pou en gran lakonplisman pour sekter telekominikasyon dan Sesel. We cannot rely on only one fiber. Now we have the second one, and which give us other opportunity to connect the different countries. You see, with PEACE, we go to Mombasa, we go to Marseille, Djibouti, and Pakistan. This is amazing opportunity for the telecom sectors and also for the people of Seychelles. Definitely, they will see a huge change also in the coming years when this one will be connecting. Pour son par, reprezantan lakonpannyen Sinwa in dir ki Sesel pou konekte pa zis avek Lazi, me osi Lerop. The bandwidth requirements is huge and also every day increased a lot. So this is a good opportunity for Seychelles people to connect the world. Pandan ki ti Beijing, Prezidan Faure ti osi ganny sans rankontre bann etidyan Seselwa ki pe etidye Lasin. En ventenn gard prizonnyen Tanzanyen in konmans zot travay ozordi kot prizon Montagne Posée. Sa i rezilta en koze ki Prezidan Repiblik Danny Faure ti fer avek son omolog Tanzanyen John Magufuli. Pour konmans sa premye zournen travay, sa ventenn zofisye in fer konnesans avek zot koleg Seselwa e familyariz zot avek bann fasilite kot prizon. Sa bann zofisye i sipoze travay direkteman avek prizonnyen e avek bann zofisye Seselwa. Zot pou travay dan nou bann rezidans, kot zonm, kot fanm. Zot pou travay avek nou lekip lokal. E nou'n idantifye serten training ki nou bezwen fer avek nou lekip lokal osi, ki pou ed nou lekip lokal deservi zot travay pli byen. Bann Nepale ki deza pe travay kot prizon pou kontinyen asir sekirite otour prizon, tandis ki bann gard prizon Tanzanyen, zot pou travay direkteman avek bann prizonnyen e fer patrol andan prizon. Sa linisyativ i form parti sa zefor pour amelyor servis prizon e anmenn li lo nivo enternasyonal. Reprezantan Biro Nasyon Zini kont Drog ek Krim, UNODC, Juan Marquez, in dir ki zot pe rekonnet ki bokou in ganny fer, me ki defi i touzour la pour ariv lo standar enternasyonal. We have seen that the prison service is working hard in terms of making sure that the infrastructure and the personnel is well equipped to respond to the needs of the prison. So it's definitely a big step for the Seychelles Prison Service. I paret ki sa bann zofisye selekte i konn byen zot travay. Zot dir ki zot determinen pour fer sa ki zot devret fer. No toughness. All we expect is working with them in collaboration, working with them slowly, slowly, working with them as human beings, working with them using rules and regulations of the Seychelles prisons, and particularly using the Human Declaration of 1948, restoring their rights and doing our responsibilities as prison officers. Sa 21 zofisye prizon pou swiv par lot group 13 gard. Raymond St Ange in dir ki annan kolaborasyon avek plizyer pei, an kontan pei vwazen. Ti annan plizyer pei ki ti vin devan. Kenya Prison Service pe ed nou dan en kote avek serten lekipman, serten sipor. Lostrali anvi vin devan, be nou'n santi avek sa lyen ki nou annan avek Latanzani. E Latanzani ti fer en lof pour spesyalman idantifye zofisye pour vin travay isi, akoz nou bezwen fer keksoz sitan vit. Mon plan i ase agresiv, 6 a 9 mwan pour stabiliz prizon. E la ozordi dan 10yenm mwan nou pe war Tanzania pe vini ed nou. Sa bann Tanzanyen i lo en kontra 1 an e se gouvernman Sesel ki pey zot saler e osi fourni akomodasyon. Minister Ledikasyon pe sa nouvo trimes lekol met lanfaz lo bon rezilta kot i pe ankouraz bann etidyan pour persevere dan zot letid. Minis Jeanne Siméon ti pe koz avek bann etidyan kot lekol segonder Ile Perseverance bomaten pandan premye zour larantre trwazyenm trimes. Pandan assembly, sa lekol ti osi resevwar en donasyon plis ki 2000 liv avek en biznes prive isi ki apel Turnkey Solutions. Lekol segonder Ile Perseverance, a se moman lekol pli nef dan pei. I ti vin operasyonnel an Zanvye sa lannen, me son louvertir ofisyel ti fer an Zen alokazyon Lazournen Enternasyonal bann Zanfan. I pe akeyir pros 600 etidyan anba son twa. E dan assembly bomaten ki fer sak nouvo trimes, Minis pour Ledikasyon, Madanm Jeanne Siméon, ti dir avek bann etidyan ki zot devret persevere dan zot letid pour ki zot kapab ganny bann bon rezilta e reisi pli tar dan zot lavi. Minister Ledikasyon pe met bokou lanfaz lo results, lo standar, lo bon rezilta. E bon rezilta nou le li pour sak zanfan. Pa zis sa bann ki ler legzamen nasyonal i vini, nou vwar li ganny en bon pwen, en bon mark, parey nou dir. Nou pe dir bon rezilta pour tou dimoun. Savedir nou tou nou annan potansyel. Nou tou nou kapab fer keksoz. Napa en zanfan ki'n vin lekol, ki'n konmans depi lakres, in ariv dan lekol segonder, oke, Perseverance, i annan ki sorti dan lezot lekol, me nou tou i annan keksoz ki nou kapab fer. An azoutan lo sa ki Minis Siméon ti dir, direktris lekol segonder Ile Perseverance, Miss Cécile Marcel, ti dir ki pandan premye e dezyenm trimes, zot ti pe met en kantite lanfaz lo disiplin. Me la, zot anvi ki bann etidyan i travay ansanm avek zot ansenyan pour evalye zot performans dan tou domenn, pour adres bann febles ki zot annan. Mon annan mon management team, mon bann head of departments, mon bann deputies, ki la nou fer en plan. Nou pou fer en plan, kwa ki mannyer nou pou obzerv bann ansenyan dan laklas, e ki mannyer nou pou provide help for them dan laklas, e menm zanfan pour nou kapab regard en pti git dan curriculum e fer zanfan zot rezilta mont en pti pe plis ki ete la. E osi ki nou fer, nou annan en open door policies pour nou bann zanfan, menm parey mwan pou vwar mon laport tanzantan ki pe tape, pe ouver. Nou bann zanfan i konn bann striktir an plas e zot konnen pour dir okenn ti keksoz, zot annan bann diferan dimoun zot kapab al avek. So zanfan i konnen nou tou lo staff, nou very approachable, nenport ki staff ki zot pou zwenn, zot pou kapab liaise avek. Pandan sa asanble lekol, en biznes lokal ki enplike dan konstriksyon e design, Turnkey Solutions, ti fer en donasyon plis ki 2200 liv avek sa lekol, ki'n ganny sponsor par son bann partner biznes Sidafrik ek Kanada. Sa i lefet ki sa lekol napa bokou liv dan son bibliotek. An Zanvye, sa biznes atraver enn son partner Sidafriken ti fer en donasyon latizann avek Minister Lasante. Lebi se ki bann network businessmen ki nou annan overseas, parler, zot anvi donn serten donasyon ki for charity. E prezan nou'n pran sa loportinite, vi ki ou konnen Leta pe invest dan ledikasyon manrmay, lezanfan, e nou war pour dir sa is the best form pour zot aprann. E nou'n about ganny sa bann donasyon sorti Kanada avek Sidafrik. E vi ki'n vin ansanm avek lezot container ki nou ti fer vini avan. E nou santi pour dir la i le moman, vi ki komansman term, pour nou hand over avek Minister Ledikasyon sa bann liv, ki mon krwar i annan plis ki 2000 e kek liv. Minis Simeon ti answit vizit lakres Ile Perseverance, kot la i ti vwar pour li menm travay ki'n ganny fer pour rezoud problenm mwazi dan serten bann fasilite e osi travay pour fer laplenn kot lekol primer Ile Perseverance. I sanble i annan en problenm avek kot delo i koule, prezan i donn sa limidite, prezan sa limidite, sa fungus anndan dan laklas. E i lafason ki sa lekol in ganny konstri, i annan en pti pe problenm vantilasyon. Alor nou'n bezwen fer en bon pe tretman fungus pour nou kapab retir sa pour pa fer afekte manrmay. Me selman louvraz pa ankor fini. La pour le moman nou'n retir sa fungus, nou'n repenn partou avek lapenti anti-fungus, antye kot lakres. Me prezan la pour lot faz louvraz, se pour aranz sa twatir prezan, pour sa delo prezan pa koul avek miray pour kapab anmenn sa limidite anndan. E sa nou pe al konmanse byento. Ozordi i osi larantre lekol pour nouvo lekol Trotters Stop, en lekol prive ki trouve Ile du Port. I pran bann zanfan depi laz 2 an a 9 an e i baz son kalandriye lekol parey sa ki pour Langleter. Trotters Stop pa nouvo isi, son premye lekol ti Bel Air e i ti vin an operasyon 6 an pase. Direktris sa lekol, Poonam Verma, in dir ki toulezan i annan plis zanfan ki vin kot Trotters Stop e ki landrwa Bel Air in aprezan tro pti. E la, aprezan, zot pe ofer letid nivo primer. Since we're going for a bigger school, so why not to go for primary, pre and primary? Because parents are happy with the results, parents are happy with the progress children are making here at the Trotters. So this is the reason we thought, let's go for a pre and primary school. We've already raised the standard at the Trotters Stop before also, and now we have to keep that level up. And Oxford is very good. The reading books, I always love that, the Oxford reading scheme. And it's really very helpful to children. Pour premye zour larantre lekol pour garson, ki mannyer in ete pour, konmsi, ki mannyer in ete pour li osi? Ozordi bomaten, letan nou'n arive, in byen antre dan son laklas, in zwe avek manrmay, ek zouzou. Pa ni'n menm mazinen si mon la. Me selman la pli tar ki'n rod mwan en pti kou. Me si in bezwen call mwan pour vin rod li. Apard sa, i plis ki kontan pour li vin lekol. E petet akoz ou'n deside anmenn ou zanfan isi pour sa fasilite isi konmsi? Mon'n tann bann bon reviews lo lekol, bann miss letan mon'n zwenn zot osi, zot, mon war mon zanfan i adapte avek zot miss. E mon war sa fasilite i annan tou sa ki en manrmay i bezwen pour devlope, grandi byen. Wi. An zeneral, mon landrwa i ase ok, i bon pour le moman. Kanmenm en pe o bor Shell la, i annan bokou, i annan en pe lafimen bis osi o bor. So, la i pa en problenm, selman still i ok. Apre teacher osi, i ase bon. Sistenm ledikasyon pe servi, ki ou lenpresyon lo la? Mon lenpresyon i bon. Mon'n ganny dir nou pe servi menm curriculum avek Langleter, which is quite good. Nou'n swiv, nou war pour dir en bon konmansman pour mon tifi, pour lezot manrmay osi. Nou lentansyon i kit li pour primary apre. Yeah, that's it. Departman Zafer Etranzer in etabli premye Forum Zafer Etranzer Sesel, i en komite ki pou donn konsey sa departman konsernan son bann polisi zafer etranzer. I osi tonm dan zefor pour ganny plis partisipasyon manm piblik. Se Vis Prezidan Vincent Meriton, ki osi responsab zafer etranzer, ki ti lans sesyon travay sa forum boner apremidi. I ti dir ki avek lekspertiz, leksperyans e partisipasyon aktiv bann partisipan, zot a kapab fer bokou pour byennet pei. Today we are present here to engage in a unique platform geared at solidifying our foreign policy, which is a critical instrument in our international engagement and participation. The SEFAF will provide a unique opportunity for frank and open dialogue on the present-day foreign policy, and your individual expertise will culminate into critical contributions that will further enrich our national and international objectives. Departman Zafer Etranzer ti'n envit ansyen anplwaye sa departman, reprezantan sosyete sivil, sekter prive e Komisyon Medya pour form parti sa forum. Sekreter Deta dan Departman Zafer Etranzer, Barry Faure, i dir sa forum i osi form parti zot zefor pour ganny plis partisipasyon piblik konsernan bann polisi zafer etranzer. E sa forum i en forum ki permet nou, dan en fason striktire e organize, kapab enterakte avek serten dimoun dan lakominote ki par zot profil e par zot leksperyans e lekspertiz, zot kapab kontribye dan en fason serye avek nou kot Zafer Etranzer, lo ki pozisyon Sesel i devret pran e si pozisyon i korek e ki mannyer nou pou enplimant e ki mannyer nou devret enplimant nou polisi zafer etranzer. Detanzaot, alor sa forum i ava permet nou kapab zwenn avek zot, zot ava vin nou konseye kot minister, kot Departman Zafer Etranzer. E i pou zis en forum striktire e i form par striktir nou Departman Zafer Etranzer. Me i pa anpese ki nou pou annan lezot forum kot nou pou met an plas, ki pou permet nou kapab annan sa dyalog avek piblik lo nou diplomasi. Lo progranm travay ti osi annan eleksyon chairman, pou annan de. Forum in elekte Madanm Rosemary Elizabeth konman chairman. Dezyenm chairman i pou Minis responsab Zafer Etranzer oubyen en dimoun ki a dezinyen. Lo progranm travay ti osi annan plan stratezik sa minister, en plan ki ale ziska 2020. Son pwen for, se ki i permet nou e lasosyete e lemonn globalize konnen kote Sesel i debout. Ki politik zafer etranzer Sesel? E ki mannyer Sesel i pe anvizaze met an pratik son politik zafer etranzer? Lorsk nou en Departman Zafer Etranzer ki klerman dir ki nou defann a tou pri souvrennte e lentegrite e dinyite Sesel dan lemonn enternasyonal. E nou pou servi bann metod e bann mwayen inovatif e dinamik dan lenplimantasyon sa pozisyon ki tre ser pour nou kot Departman Zafer Etranzer. Bann partisipan in osi diskit lo bann lareg travay sa forum, ki kantite manm i kapab annan e konbyen fwa zot pou rankontre. Wit kestyon, en kestyon irzan, de prozedlwa e trwa mosyon i lo azanda demen ler Lasanble Nasyonal i repran zot sesyon travay. Minis pour Lakaz, Lenfrastriktir e Transpor lo Later, Pamela Charlette, pou reponn kestyon bann manm. Dirizan zafer gouvernman dan Lasanble, Charles de Comarmond, i annan en kestyon irzan pour Minis Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima, Wallace Cosgrow, lo logmantasyon tarif elektrisite, delo ek desarz e lenpak ki sa i annan lo konsomater. Lasanble pou osi debat lo draf en prozedlwa lo lamannman Lalwa Eleksyon 2018 e saler bann manm Lasanble Nasyonal. En mosyon pou ganny anmennen par manm Lasanble pour Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill, pou osi annan de nouvo mosyon, enn par manm elekte pour Grand Anse Mahé, Waven William, e lot par dirizan lopozisyon dan Lasanble, Wavel Ramkalawan. Konkour labote Miss Seychelles Another World pou nepli en levennman ki gouvernman i finanse. Tenm Miss Seychelles Another World 2017, Hillary Joubert, in termin le 26 Out sa lannen e in fini rann son kouronn. E lazans responsab pour lendistri kreasyon artistik ek bann levennman nasyonal, SINEA, in dir ki i pou nepli responsab pour organiz sa konkour akoz i kout gouvernman en kantite larzan. Sa konkour labote i kout anviron 1.6 milyon roupi toulezan ki ganny tire dan bidze, e avek kou pour al konkour Miss World, sa sonm i ariv pres 2 milyon roupi. Depite Sef Egzekitif SINEA, Gustave de Comarmond, in dir ki zot pou konsantre lo lezot levennman nasyonal. Msye de Comarmond in osi koz lo serten alegasyon ki Miss Seychelles Another World 2017 ti fer atraver medya sosyal. SINEA nou'n deside nou pa pou organiz ankor Miss Seychelles Beauty Pageant pour diferan rezon. Premyerman, pour nou kapab servi sa resours ki nou annan from gouvernman, sa bidze, pour met dan lezot keksoz. Akoz nou konnen pei i annan lezot priyorite. So, nou a les sa ek private sector. Zot deza pe organiz bann beauty pageant, pe fer li ase o nivo. So, nou donn zot sa sans la. OK? Apre, Miss Seychelles li, in fini son reign depi le 26 Out. E nou'n perdi kominikasyon avek li. Petet nou pa konnen ki rezon, konmsi ti war en social media posting ki nou take it, petet dan son rezon personnel, akoz nou lapros SINEA ler nou ti fer nou Miss Seychelles, se nou pa met presyon lo sa fiy. Akoz nou konnen Sesel i pti, i annan bann limitasyon osi. Me sinon, se nou'n sirprann pour vwar sa posting konmkwa pa'n fer nanryen pour li, pa isi, pa laba. Me nou isi nou annan tou nou levidans. E nou konfirmen ki partou kot nou Miss Seychelles in ale, nou'n provide li transpor. E National Day, pa nou ki fer lenvitasyon, malgre petet nou demande, me zot ki anvoy lenvitasyon, so i an deor nou kontrol. So nou'n sey nou mye, nou kapab ed li pandan son reign. E lo son kote, Miss Seychelles Another World 2017, Hillary Joubert in dir ki SINEA pa'n donn li ase sipor pour li enplimant son proze. Proze Miss Joubert ti pou konstri en fasilite ki reabilit bann zanfan ki bully lezot zanfan. I dir ki apre ki in annan serten difikilte pour ganny en batiman ouswa later, zot in deside pour fer bann kozri kot bann lekol. I dir ki apre sa, i pa'n tann nanryen ankor pour travay lo son proze. Miss Joubert in dir ki in deza apros SINEA dan lepase pour enform zot son mekontantman, me ki sa pa'n marse. Dapre SINEA, bomaten zot in fer networking, zot in al kot bann diferan lorganizasyon, lazans pour, konmsi pour donn nou sa loportinite, sa sipor pour sa proze. Mon pa konnen petet si in ariv en issue kominikasyon somewhere, ki ou lopinyon? Dernyen meeting nou ti ale, i ti sipoze prepar en dimoun pour al ek mwan, konmans al ek mwan dan lekol, but dernyen meeting nou ti ale, ti prez vakans, e nou ti dir ler lekol i konmanse nou pou follow up avek, apre mon pa'n tann ankor nanryen. Akoz mwan osi mon annan en louvraz, mon daily job, which mon pa kapab zis sorti dir mon pe al fer isi laba, as Miss Seychelles, i bezwen en prosedir, en proper channel parey li menm li toultan dir, kot i pou bezwen anvoy en email pour fer mwan laba konnen, li menm li ti vin la, ti vin meeting and everything, zot in dir li anything ki annan pour fer avek Miss Seychelles, pou bezwen anvoy en email pour mon ganny en release dan mon louvraz. Ok. E sa li menm li se Msye De Comarmond. Ok. SINEA i dir zot, zot la as en fasilitater. Konmsi ou ki devret pe al lo field, pe fer sa bann keksoz, zot la pour ed ou. That's their take. Ok. Mon le konn ou lopinyon lo la. Well, parey mon dir ou, mon travay, mon pa kapab sorti dan mon louvraz pour vin dir zot mon anvi al fer isi laba. Sa i zot devwar, akoz zot ki sipoze fer, e zot ti dir mwan avan, like, any activities ki mon anvi ale, mon vin fer zot konnen, e zot ava fer de prosedir. Me zot ki create national events, zot ki konnen bann aktivite ki annan pour zot anvoy mwan. It's not up to me. In annan en aksidan bomaten kot stasyon petrol Baie Sainte Anne lo Praslin. Sa aksidan ti ariv ver 9h30. Drayver sa transpor ti sorti dan Baie Sainte Anne Central, direksyon Lasose, pour antre kot stasyon petrol, kot premyerman i ti bat dan lansenny ki endik larantre, apre tap avek en bwat an bwa ki parfwa i ganny servi pour met bann resi, koupon e larzan ladan, e fini par bat dan en masin laponp dyezel ki'n ganny detri konpletman. Personn pa'n ganny dimal, me par kont sa loto in andomaz tou son bout devan. Joba Marie, en travayer stasyon petrol Baie Sainte Anne, ti vwar letan sa aksidan ti arive. Mwan, zis mon pe debout la, konman mon travay la, mon avek en koleg ki travay kot SEYPEC. Zis mon vini, mon war en transpor in antre la koumsa. Vini, letan tonm la, i akselere, mon isi tape la koumsa, sitan vitman la. Bop. OK, sa transpor eski ti pe vin anndan lo Shell pour li vin pran fuel? Paretman i pe vin pour li vin pran benzin la. Konman i vin avek en pti pe vites selman. Letan sa aksidan in arive, konmsi, dir nou en pti pe ki'n arive. En? Zis pa, letan in tonm apepre la koumsa la, zis mon war sa transpor in akselere, in tap ladan en bwat ki la la, in anvoy en bwat ki laba ater la, apre in tap ek masin, apre in pri ladan tou la. Ti napa okenn eksplozyon? Non, ti napa, non. E toudswit ki'n arive apre, ki zot in fer, ki bann demars? Nou'n la, nou'n anmas bann zafer pour tire. I a garson, in reste dan sa loto, apre ki'n sorti, pa ganny en so. La nou'n ganny sans anmas en pe bann zafer. Zot annan en lot masin ki pe fourni dyezel oubyen ti annan zis en masin? Ti annan enn ki la avek sa enn ki la deryer. Savedir zot still pe kapab operate? Wi, nou kapab operate, wi. E ta apremidi, nou zournalis Jerry Sinon ti koz avek sa drayver Nadi Fabien, Saint Joseph, Grand Anse, kot i ti donn son versyon ki mannyer aksidan ti arive. Mon ti pe desann dan zanmirant Baie Sainte Anne. Mon ti dan loto pe drive. E en loto ki mon ti pe al depoze dan parking kot legliz pour mon rann son met. E finalman, ler an kit kordgard Baie Sainte Anne, ki'n arive, mon telefonn in glise, in tonm dan mon lipye, apre mon ti annan larzan ki ti pe anvole. Prezan telefonn in tonm dan mon lipye kot pedal anba la. Kot mon'n al out of control, mon lipye in al port lo akselerasyon. Kot loto in ganny lelan, in akselere en sel kou, kot mon'n perdi kontrol. La ki mon war mon'n al end up anba petrol station Baie Sainte Anne. E letan in ariv sa aksidan, ki ou'n reaksyon? Anfen, mon pa'n panik, mon. Selman si mon'n tann en dimoun lo Shell, mon krwar i petet sa dimoun ki okip Shell Baie Sainte Anne. Zis ler mon tann li kriye, finalman, ler mon'n al end up dan laponp dyezel, in anvole, prezan sa loto in stuck lanmenm la dan en trou. Kot mon'n debarke, sen e sof, mon pa'n ganny okenn injury. Mon'n debarke byen, mon'n kalm, mon pa'n panik nanryen. E dimoun in vini asiste mwan, in koz avek mwan, menm lapolis osi in vini, in asiste mwan, in koz avek mwan byen. Ti napa okenn speed nanryen, akoz mon rapel tre byen, mon konsyan mon ti vin avek apepre 35 kilometer. Ki ler in ariv sa lensidan, mon telefonn tonm dan mon lipye la, ki mon'n perdi kontrol, ki ler ki loto in ganny speed. Ou ti pe servi ou telefonn sa letan? Non, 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 non. Ou pa sipoze pe servi telefonn ler ou pe drive. Lapolis pe demann Guiliano Benoit, ki reste dan distrik Mont Fleuri, pour raport kordgard Mont Fleuri oubyen kordgard pli pre irzan. Manm piblik ki konnen kote Guiliano i ete, zot devret kontakte kordgard pli pre. E se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.